Diosninchikmi kuyawanchik qalayta. Imayna vidayuqpas kaypi kachkanki. Desordenada vidayuqpas kaypi sayachkanki qari warmi. Manana qampi kaptinpas kachkanmi churiki willkayki sobrinoyki desordenada vidayuq. Muchas veces pinqakuspa purinki. Muchas veces wasiki ukunpi waqanki. Muchas veces camayki patanpi waqanki. Pero Diosmi kay punchaw nisunki kuyayki. Tan solamente entenderuwaq Dios kuyasusqaykita. Hayka mamakuna, haykam taytakuna kuyasqa wawayki wasikimanta ripukuptin, kuyasqa wawayki wasikimanta chinkaruptin, wañuruptin, qawaspayki waqanki. Puñunankamata qawarispa waqanki. Pachanta qawaspa waqanki. Mikuna mikunanpaq maypim tiyasqanta qawaspayki llakikunki. Runa kaynikipi llakikunki. Chaynapunim Dios qalayta kuyawanchik. Qalaymantam sienten. Runam nisunki qammi kanki llulla, adúltero, qammi kanki fornicario, kayna, wakna, vidayuq, pero hay un Dios que esta mañana te dice, hijo, te amo a pesar de todo. A pesar de todo te amo. Kuyayki. Makikita huqariykuspa digo, papá kuyawanki kayna huchayuqta. Huk tiempo Dios niwara amaya waqaychiku, kachkanmi tiempo qamta cobraypi llamkanaykipaq. Hina kayna vidayuqtam kuyayki, cambiasaykim runaman willanaykipaq. Amam kay rurasqayta upallakunkichu, runamanmi willanki, ñuqallam cambiakuq kani. Makichaykita altoman huqariykuspa sunquykimanta niykuwaq. Kuyawanki, papá. Kay alabanza. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigoy maskawaptin makiyki harkaykuwan. Manachu niykuwaq? Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigoy maskawaptin makiyki harkaykuwan. Amaya waqaychu. Amaya hukmanyaychu. Papanchikmi kuyasunki. Papanchikmi kuyasunki a pesar de todo. Manachu makikita qalayniki huqariykuwaq? Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigoy maskawaptin makiyki harkaykuwan. Niykuy, hermano. Enemigoy maskawaptin makiyki harkaykuwan. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigoy harkawaptin makiyki harkaykuwan. Papanchikmi kuyasunki, mamá. Haykam rakinakusqa vidayuq. Diosmi kuyasunki hina chayna vidayuqta. Manachu qalay kallpaykiwan niykuwaq? Kuyakuwanki. Mañakuyku. Enemigoy maskawaptin makiki harkaykuway. Pikunaqa creen Dios harkaykusqanta. Pikunaqa creen Dios qanwan kasqanta. Vamos, papá. Ñawikita wichqakuykuspa orakuyku, hermano. Kuyakuwanki kayla vidayuqa. Runapa criticasqan. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Manachu niyku? Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Hayka runa despreciasuranki familiayki. Taytayki negasuranki. Sunquykipi nallarida. Manachu qaqayninchik takiykuchwan, hermano? Kuyakuwanki, Dios Tayta. Vamos, dile, hermano. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Más fuerte niykuy. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Papanchikmi kuyasunki. Esposoyki maltratasuptiki. Wawayki Rubén digarusuptiki. Familiayki digarusuptiki. Manachu más fuerte niyku, hermano? Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Runa kaspaqa ligarusunkimanmi. Runa kaspaqa kunanmi kuyasusqanki. Paqarinqa manaña. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. Sí, papá, aleluya. Enemigo maskawaptin makiki harkaykuway. A su nombre, a su nombre. Alábale, papá. Vamos, mamá. Amaya waqaychu. Wiqillaywanmi asuykan. Wiqillaywanmi asuykan. Hermano, si quiere dolor, hermano, Sasachakuylla muyulla. Waqay llakilla muyulla. Manachu qalayninchik takiykuchwan? Ay, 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 ay. Sasachakuylla muyulla, waqayllakilla muyulla. Aplausomanpi asikun. Pitaq vidanpi problemapi kusisqa purin. Ñawikita wisqakuykuspaya niyki, hermano. Wiqillaywanpi asuyka, más fuerte niyki. Wiqillaywanpi asuyka. Sasachakuylla muyulla, waqayllakilla muyulla. Iñiypaya llapayku, iñiypaya llapayku. Sasachakuylla vencerun, waqayllakilla ganarun. Manachu niykuwan? Iñiypaya llapayku, kallpaypaya llapayku. Sasachakuylla vencerun, waqayllakilla ganarun. Sasachakuylla vencerun, waqayllakilla ganarun. Sí, papá. Sunquykimanta niyki. Iñiypaya llapayku, papá. Kallpallaypaya llapaykuwan. Qipapi kawpas niykuya, hermano. Iñiypaya llapayku, kallpallaypaya llapayku. Sasachakuylla vencerun, waqayllakilla ganarun. Iñiypaya llapayku, kallpallaypaya llapayku. Sasachakuylla vencerun, waqayllakilla ganarun. Sí, papá. Vamos, papá, alábale con tus palmas. Sunquykita papachina. Manachu kay alabanzata niykuwan? Papito lindo, tú me gustas. Papito lindo, tú me gustas. Toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida. Papito lindo, tú me gustas. Papito lindo, tú me gustas. Toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida. Qamlla risiwanki, papá, niykuwan. Diosninchikmi risisunki sunquykita. Problemaykita, waqayniykita. Oh, santo aleluya. Papito lindo, tú me gustas. Papito lindo, tú me gustas. Toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida, toda mi vida. Papito lindo, tú me gustas. Vamos de la iglesia bien fuerte. Toda mi vida, tú sabes. Toda mi vida, tú sabes. Makikita maymi sayasqaykipi huqariykuy hinaspa niykuy, papito, tú me conoces, papá, cómo estoy delante de ti. Qipapi kaqpas ñawikita qalayniyki qimchikuykuspa niykuy, tú me conoces, no tengo mucho tiempo. Iglesia, kachkankim sunquykipi heridayuq. Kachkankim sunquykipi resentimientoyuq. Achka warmi, achka joven. Achka qari qipapi pasayanki sunquykipi heridayuq. Imataq chayqa niwaq? Sunquykipim resentimiento kachkan hinalla hace mucho tiempo mana hurquyta atinkichu. Taksa wawachallaraq kaptiki, taksa sipaschallaraq kaptiki, taytayki maltratasusqayki, mamayki maltratasusqayki, familiayki negasusqayki, hinalla sunquykipi. Hinalla sunquykipi. Joven kaptiki, sipas kaptiki, alguien burlakususqayki, alguien traicionasusqayki, alguien qanmanta rimasqa, hinalla sunquykipi. Esposoyki maltratasusqayki, esposoykipa familiankuna maltratasusqayki, esposaykipa familiankuna chakimanta umakama rimasusqayki, hinalla sunquykipi. Masayuqna kanki, llumchuyniyuqna kanki, willkayuqna kanki, qunqankichu, qunqayta atinkichu. Hinaspa muchas veces ninki, manam ñuqaqa nunca kaytaqa qunqasaqchu. Muchas veces ninki, manam ñuqaqa nunca kaytaqa perdonasaqchu. Sabes imaynanpim hinalla nanaynikipi kanki, mamá? Sabes imaynanpim joven, qari, problemaykipa hawanpi purinki? Es porque no aprendes a perdonar. Chaytam ñaqamarqa alguien pastor nichkara, manam perdonankichu. Hinallam sunquykipi, hinalla. Haykaptaq perdonanki? Haykaptaq qunqarunki? Haykaptaq de verdaderamente sunqumanta perdonanim ninki? Hina chaynachu wañurunkipas? Hina chaynachu kawsanki? Manaya sawniyankichu hasta que mana perdonay yachanaykikama. Manaya problemaykimanta lluqsinkichu hasta que mana perdonay yachanaykikama. Porque huk tiempom ñuqata niwara, Eliseo, no te voy a usar hasta que aprendas a perdonar. Manam usasaykichu mana perdonay yachanaykikama. Kachkanmi alguien. Manachu puntaman pasaykamuwaq? Manachu corrikaykamuwaq? Alguientam palabra nisuchkanki. No te resistas, papito. No te resistas, mamá. Sí, qamtam rimasuchkanki. Huk alabanzallatam alabaykusaq oracionman pasanapaq. Pawakaykamuy puntaman. Señor, imaynam qam perdonaykuwaranki, chaynam ñuqapas perdonaykusaq kay punchaw. Quizás unay tiempona mana perdonayta atirankichu, pero este es el momento oportuno donde que Dios ha permitido. Quizás no he venido por todos, he venido por uno, por dos, por tres personas que quieren reconciliar y Dios quiere restaurar este día. Dios quiere restaurar este día. Hay un valiente, hay dos valientes, ahí viene uno más. Ahí vienen muchos. Sunqunpi hinalla herida, sunqunpi hinalla resentimiento. Familiayki kaptinqa abrazaykuwanmi, esposayki laduykipi kachkan, abrázale. Si alguien laduykipi kachkan, abrázale. Chayllachu orakuykuyta munani. Chayllachu Diosmanta huk perdón mañakuyta. Chayllachu kay punchaw sunqunmanta chay herida nanayta hurquruyta munan. Imaynanpitaq huk runa waqan, kaypi warmi waqan, sunqunpi heridasqa, vidanpi heridasqa, despreciasqa kachkanki. Chayllachu. Chayllachu. Haykam qunquraqkuna sayaqkunapas makichaykita altoman huqariykuy. Makichaykita altoman huqariykuspa niykuy, Señor, ñuqam kay madrugado perdonasaq. Imaynam qam perdonaykuwanki, vamos ni hermano. Imaynam qam perdonaykuwanki, ñuqapas kay madrugado perdonasaq. Perdonasaq familiayta, esposoyta, esposayta, taytayta, mamayta, vecinoyta, vecinayta, willkayta. Alguien hukninpa kachkan masayki, quizás wawaykita, churikita dejaron, traicionaron, pero perdónale. Kachkan llumchuyniki wawaykita dejaruspa ripukun, pero perdónale esta mañana. Perdónale, papá. Makichaykita huqariykuspa niykuy, Señor, kay madrugado perdonasaq. Y kay alabanzata alabaykusun, hermanonchik oracionpi kaq pasaykunanpaq. Señor Jesús, perdonaykullay. Señor Jesús, pampachaykullay. Qampa contrayki rurayasqayta. Qampa contrayki rurayasqayta. Manachu qipapi kanpas niykuwaq, papá. Señor Jesús, perdonaykullay. Señor Jesús, pampachaykullay. Qampa contrayki rurayasqayta. Qampa contrayki rurayasqayta. Kay ñawiymi niykuwaq. Kay sunqullaymi aparullawan. Kay aychallaymi aparullawan. Amaya Taytallay piñakullay. Amaya Diosnillay rabiakullay. Amaya sunquyta qawaspa waqaychu, papá. Amaya vidayta qawaspa waqaychu, papá. Palabraykita yachachikaspa. Manachu más fuertechata niykuwaq. Señor Jesús, perdonaykullay. Señor Jesús, pampachaykullay. Qampa contrayki rurayasqayta. Qampa contrayki rura. Como alaban talaga, vamos papá. Kay sunqullaymi aparullawan. Kay aychallaymi aparullawan. Amaya Taytallay piñakullay. Amaya Diosnillay rabiakullay. Cambiakurusaqnam niranki. Cambiarusaqmi kay caracterniyta niranki muchas veces. Amana kaynanachu kasaq niranki muchas veces. Pero mana atinkichu. Pero mana atinkichu. Es porque papá, mamá, solamente confiaste en tu fuerza. Solamente intentaste cambiar tú. Pero mana Diosta nirankichu, papá, manam ñuqaqa atinichu qam cambiaruway. Manam ñuqaqa atinichu, papá. Pikunataq niykuman, papá, cambiaruway nispa. Señor Jesús, perdonaykullay. Señor Jesús, pampachaykullay. Qampa contrayki rurayasqayta. Qampa contrayki rurayasqayta. Kay sunquymi niykuy tukurunanchikpaq. Kay sunqullaymi aparllawan. Kay aychallaymi aparllawan. Amaya taytallay piñakullay. Amaya Diosnillay rabiakullay. Makikita sunquykiman churakuykuspayki niykuy. Kay sunqullaymi aparllawan. Kay aychallaymi aparllawan. Amaya taytallay piñakullay. Amaya Diosnillay rabiakullay. Aleluya. Dios esta mañana a muchas mujeres está restaurando. A muchos varones, a muchos jóvenes Dios esta mañana está consolando. Dios me consola tus kanki. Dios este día te quiere restaurar tu vida. Santo es el Señor Jesús de Nazaret. Bendito Dios de la gloria en esta hora.